BJP nilip Mondol Cup Surihini rain kore hini ang dun kiti kepajut pon. Lakhain kore phone nilip MSC constituency ke parlo Merabhiti High School ke patua klam along BJP nilip Mondol Cup nikal Surihini rain kore hini ang dun kiti kepajut pon. Kedam tang ni phain kore narkep mationg Surihini rain kore hini ani pen BJP nilip Mondol Cup nikal Surihini rain kore hini pangcheng polsi pini ni phai tong kep mationg Surihini rain kore hini ani BJP nilip Cup ang dun kiti pejut pon long lo. Nilip long kadok awe polling station in kora sirkep BJP local committee atunsi cep patu sedan pon. Ini final ka patu pon atung lake nong tua khoipota polling station local BJP lapen chukihela left wing BJP local committee atunsi cep pon lo. Nong tua khoipota polling station local committee atum chukihela left wing atum aphan Goldthom pensi perem pon der lo. Lapen chukihela left wing local committee atum Golni kiti pon chot penajok remdun der lo. Best player Mr. Minder Crow si cepalong pon lo. Lapen best goalkeeper Mr. Longson Phangchu si cepalong pon long. First prize atum aphan suri cap laki nong tua khopota police station tum si long pon lo. Lapen second prize laki chukihela left wing atum si long pon lo. Bangso ame long nilip MEC Povitro rong pi karbeng lo autonomous council amana peng pen cetong dun. Lapen nilip BJP Mondol Committee amai pu bapuram teron secretary relipson teron lapen nilip BJP Mondol Committee pemra peratum doan rong arat lapen GB lapen SB atum doan serap cetu dun si misen mi et pen nilip BJP Mondol Cup ningkan Surihini nain kore hini pichun pon long lo. Jadi pon hak. Ini खेला लपो नो मिली तुम जे कचिसिक पेमी पुले निली तुम लपो वाली सीता में निली तुम लदा खेला के बाद निली तुम नींद थे बन से निली तुम के बाद नींद थे पेन वान से निली तुम लदा खेला लंग निली तुम बंसो ग्राउंड निली तुम ऐसे पार्टी तुम धनवान लो लपेन के बोल ये पेन जो निली तुम पीनी लपो सोन Angling kili do ini tum akhoi pota PS kan ini tum first anong ini tum cipalong pon. Telah bangsa first anong ikelong anong nang tum ko anling arong pon lo. Ningarong iko lo athai first kulo te lake kimisen anong ilo lake kansong sinong ilo posi ningarong. Tante nang li men la pen nang li diri citan sih lah. Nili men lake Anthony lapen nili lada akhoi pota PS sama captain nili masih captain Cok. Atau ini tum nilai bangkang kalau gitu media korte itu jadi tum melong bang si biar tanang en pidun lapan biar tanang pasti kau pidun asai nang klaim nang kirap tu napot media korte itu kena Francis ya teru pilo lapan adun tua bangke dat Merabhiti yang kang kalau gitu Merabhiti arah tum lap fil ke safa fil ke pangthaya kam penceng lok prejam asai nang klaim nang kirap tu napot Merabhiti angkang kalau gitu ahem tu na tumo kan akiru people pig lo alang itu nili tumo long mesen sai na cerap dun si nili tumo bangso akipathu sai pachun ko lo kasi jase mera bangke BJP nili Mondol Committee hin pen patir pipon si Surihini ra ingko rehini farman nili Mondol Cup arnisia farman pusin nili tum pitik pon lo la bangso akipathu bonta team kidu open port arnisi petang ne lo kasi kedam tang taring ko ne captain pini hong kep an angdung kiti bipon unlo apen angdung kiti asai an kita memisen pacun ponong lo non angdung kiti asai along bangke akhoi puta local committee football team atum si Chukihola High School Leving local committee football team atum phanchi pahai ponlo akhoi puta local committee football team atum kechengsia nong ichi palong ponlo nasi lason thak si non ke wangji lang an sitame alang atum pen misen ke pathu mate players atum ni tum nili bangkang lo long pon pu ni tum ning thelo lapen lasona taksi nili tum churu pon ing tung parpik Mondol Committee pen pustame nili tum long MEC ake hai rong pia sang ho nili tum phana kirap nang chitto dun pikan posi nili mong so ke pathu ke bipon unchot alang li nang kirap nang chitto dun pen jok nili tum picheng penon anta thang katura wipin tani tum sayamu pachun long pimilo la posi ning aklong pen MEC ake hai rong pia sang ho palu tum churu paju ponsi pini ke pathuang kung kiri balong thì ni kacuru ang dan kami dengan kuansi ni Yesus utang pun.
2022 Nili BJP Mondol Cup one day football match labang so football match ini angdong kiti ni mesen ben pacun long tapen 29 polling station pen kado we 17 polling station an tum pini labang so match labang so tournament along nang join dun lo pen alang tum kepatu pen pini Tokyola Leving lapen akhoi puta pias latum bangini polling station angbong si angdung kiti patupon lo final patupon lo lapen pini final match lake akhoi puta pias atum Tokyola Leving pias fun goal thom 3-2 pen alang tum chipahai pon lo lasi isi mesen elitum thegdun long lo itum nilip mondol committee pen ke pati pipon sport lover tum phan alang tum aning nang pirung pon itum ke mesen tum thegdun long lo lasi lason thak thak si aning kanwang setame mondol cup dupon bom po lasi morning setame dopo lapen peneng lake first prize 10,000 an situm pipon lo pen morning abang ke first prize abang ke paong chet po lapen second prize setame paong chet ji lapen nili chuning po 29 polling station elitum nili bangkang dolo lasi nili bangkang 29 polling station atum setame moneng abang ke nang join nang po lapen patudon ye phansi nilihin pen chuning lo lapen isi lamba kala hello elitum skill elitum PS along kethe katum do pick elitum rong ro football ke patu tum do pick lasi elitum kaprek a district pen elitum hayaran beretra elitum methang kethek ale theke elitum along ka prejong si patudun long protang te elitum patudun long le di setame pini mondol committee pen isi pati pipon lake mesenalam theke hayaran be pin pen elitum football phana ning ke hanga korte tum do pik la salang tum phan ke pathuji phan isi ke mesen platform la pen isi asai nang pipot dili mondol committee to mana ni la kiro pilo la pen PS keja tum setamelang tum na mesen be methang PS angkang kido risomar tum phan football ke theka tum phan ke pathuji phana tum bori pon sipini mesen be tum labangso tournament tum pajupon long lo poneli PS keja tum ana phan setamene nili ninga klong pena kiro pilo Uttar Pradesh pusi pangthek pon lapen ke singnang nun chega garia number laki UP isi cap HT nerkep sirkep pokerahini nasan si isi kemanghu me laki Delhi pen an kewan sikhara lang litum koson si laan si king ke ong penang ke par pen dimapur liji dok an ka singnang ke isi manghu me pusi cherok tokatum pen than pachini pon